Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia kevbe ikhuo, mobọ kevbe mu owẹ, etu uwa hia o, wa bọ owiẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ. Ekpọnmwẹ Osanobua o, wa vbe sẹ ẹdẹ nẹ, uzọla ọgbọn ya ghi vbe ye na. Ẹhẹn, wa hia fẹ, wa bẹ ẹdẹ, ẹdẹ nẹ o. Ne I ka nẹ uwa ya ye wa hia ma, ya ye owa ma, ya ye odẹ ma. Ẹhẹn, baba vbo deghẹ ọ ma, iye vbo deghẹ ọ ma. Ẹhẹn, emọ kevbe amwẹ vbo deghẹ iran ma, emọ kevbe ọdọ vbo deghẹ iran ma. Ẹhẹn, ya ẹvbo ne uwa ye deghẹ ọ furre, ya ye okuerre ẹvbo ne uwa ye. Ẹhẹn, Osanobua ne ọ rhie ọfumwegbe ne uwa hia o, ọ rhie ọfumwegbe ne ima hia o. Ekhẹma wa kakabọ giẹn, rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe ne odẹ na, vbe ẹvbo ebo America, ẹvbo ọkpa na tie Texas. Ẹvbo ọkpa na tie Texas. Ne emwa eso na wa mu osisi gha rrie owa iruẹmwi ọghe ibiẹka. Owa iruẹmwi ọghe ibiẹka. Ọ na wa gbele emọ esuku, ivbi esuku ugie. Ọ vbe gbe ọdafẹn ọkpa ba ẹre. Ọ na ya na ọkpa yan gie, do odẹ. Oh! Oh! A ka họn yi ghe emwa eso, Moses ye owa iruẹmwi ya gbele emwa, ọna i wa sẹ hia. Ivbi esuku ne gie, esuku ne okaro na tie primary school. Ugie wa gbele vbọ. Okpia ọkpa na vbe wu ba ẹre, ọ na ya ọkpa yan gie. Oh! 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 Ivbi esuku rrie esuku ne iran rre, iran wa ya wulo vbe odọ. Ọkpa, eva, eha, enẹ, isẹn, igbe, ẹkẹsẹ ugie, ugie, ibiẹlẹka, ne ọ ma he sẹ agbọn vbe Texas, ọghe America. Orhiọn wa giẹn. This is Edo Worship Hour. Edo Worship Hour. We welcome all those who are present, and we wait for those who want to come and join us to worship. First of all, I want to ask about you and your welfare. I want to ask about you and your welfare. How are you? You and your family. How are you doing? Are you okay? Are you well? Is it well with you? You and your wife and children, is it well with you and your family? Are you all doing okay? You and your husband and your children, are you well? Is it okay with you? I hope you are doing okay. I hope you are managing your life properly. Above all, I hope there is peace in where you are. I hope there is peace in your city, in your town, your village, where you are. Our hearts are wrenched, our hearts are sad this morning because of what happened in our country over here yesterday in America. In the state of Texas yesterday, unfortunately, children who went to school, about 20 children were killed by violence. and another adult, one adult, which makes that to be 21. O God of Israel. Children who went to school in the morning, 20 of them met death yesterday in Texas. Our hearts go out for them and their families and the people and the school and the administration and the governor and the people of Texas. O God of Israel. Woo! We have been hearing of such tragedies before, but this one of yesterday, extraordinary. Oh God. We pray for them this day. We pray for the families. We pray for the school. We pray for administrators. We pray for government. Oh Lord God, our Father, we thank you for this day which you gave to us. Our hearts are saddened because of what happened in Texas yesterday. Heavenly Father, we ask that thou would comfort the families affected by the deaths of those children. We ask, O Lord, that you comfort the government, the governor, the government, the school administrators, and all those who are touched by this tragedy. We ask, O God, that you will help us to come out of this. Let there be peace in our land. Let there be peace in our countries. O God, let there be peace in the world. There's too much violence in the world. May you bring peace upon the earth, O God. The program we do today, O Lord, we do it with heavy hearts. May you lift up our hearts, O God. And let these words that we speak today be words from the Holy Spirit to the hearers for comfort and encouragement. We pray in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Ma ne erhunmwu ne ẹgbẹe ni ne emọ ni hia ke rre. Esuku ni ọ wi wẹ emwi ni ne emwi ni na sunu. Arriọba ghi Texas ne emwi na sunu, governor rre odọ, ẹvbo ne ọ rre odọ, Osanobua ne ọ ghe odua, a ma vbe emwi ọna dẹ. Woo! Woo! Ma tutie wẹ o, lahọ ne u khian ameve vba o, ameve ne ọ tọn, lahọ ne u khian ameve vba o, lahọ ne u mudia ke vbe ibiẹmọ ni o, ẹgbẹe iran. O! Erha iran ke iye iran, lahọ ne u mudia ke esuku ni o, lahọ ne u mudia ke Texas o, ke governor ke emwa ni winna vbe odọ hia fẹ o, lahọ ne u khian ameve vba o. Owowo ọlọghọmwa ne ọ rre agbọn na, lahọ ne u mu khian agbọn rre Osanobua. Lahọ ne u miẹn agbọn fa obẹ owowo, obọ odekun, obọ ne ọ gbelegbele emwa. Lahọ ne u rhie ofure ye agbọn Osanobua ne ọ ghe odua. Rhie ofure ye agbọn Osanobua ne ọ ghe odua. Rhie ofure ye agbọn Osanobua ne ọ ghe odua. Emwi ne ima ru wan na rẹn na, erha okhian ima wa khu akpiti rhunmwuda emwi ne ọ sunu na rhunmwuda odẹ. Ra ẹmwẹ ne ima ta ghẹ gha ne orhiọn ne ọ wanrẹn rhie ne ima. Ya mwẹ emwi ne ọ demu vbe ekhọe wan. Ne ima rẹn gbogbo ekua dẹ nẹ Osanobua rhie iyobọ ma o. I dọnrẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, Ẹdo, wa hia wẹ isẹ o, ọlọghọmwa bun gbe vbe agbọn. Ne ọ ma miẹn ọwẹn emwi, ne ọ miẹn emwi ne u ya ta. Wẹ wẹ ghe, ivbi esuku, iran rrie esuku ne odẹ, iran ma i werriegbe sẹ owa. Okuo ne uwa khian wu, okuo ne uwa rre ẹvbo ebo dọ, ni wa ye dee tititi. Wa ya wẹ ma agbọn na hẹ. Ugamwẹ ọghe do a ye na. The Edo Worship Hour. Welcome to everybody who has come. I've seen many of our people, Antonia Otaniyan Arigbe, Cynthia Osaro, Elizabeth Ogbodo, Tiosa TV. Wahia Bokian, welcome to our people. Some in Nigeria, some in America, some in Europe. God bless you all. Let's do this together. Stand by me. A gha koko wọ na kugbe, wa mudia kẹ mwẹ, wa bokhian. God's word for today. And Jesus answered and said unto it, No man eat fruit of thee hence hereafter forever. And his disciples heard it. Mark 11:14. This was an occasion when Jesus, the Son of God, was directly involved. Today is the third day that we are bringing this. This is the third day, the third time we're going to talk about it. It was an occasion when Jesus was hungry. As a human being, he was God and man at the same time. He was hungry. He saw a tree afar off. The tree had so many leaves on it. It was very lively. And anybody will expect that when you go there, there'll be plenty of fruits, so you can pluck and pluck and pluck. Jesus went there. When he got there, he looked at the tree, left and right. He looked again properly. There were no fruits. There were no fruits. And Jesus was so disappointed in the tree. Sometimes we don't realize that the things that exist in this world, all living things, all living things, anything that lives, whether it be plant or animal or human beings, any living thing, they go with some investment from God every day. Every day. There is a divine investment of God in every living thing every day. Whether it be human being or animals of any kind, animals that walk in the field, animals that crawl on the ground, animals that are in the sea, in the waters, animals, birds that are in the air, any living thing. And then you talk about plants, plants of all kinds, whether they be fruit-bearing plants or just ordinary plants, whether they be flowers or grass, any living thing. There is a divine investment on their existence and survival upon the earth. So, we don't survive, we don't exist by chance. God invests in our lives. God invests in the trees. God invests in the plants. God invests in the animals. God provides us oxygen, carbon dioxide, warmth, water, sunshine to give us good lives. It costs God something, a whole lot, to keep the world going. Oko! It costs God a whole lot to keep the earth surviving. God has placed the planets in suspension. The earth is suspended in space. Hey! Mars, the planet Mars is suspended in space. The planet Jupiter is suspended in the space. The sun is suspended in space. The moon is suspended in space. It costs God power, energy, word to keep the earth living and to keep the universe in space, in this place, day by day. Nothing is existing by chance. When Jesus went to that tree, he went there to see the dividends, the dividends that have come out of God's investment in that tree. Okay? Do you hear this? Jesus went to that tree to look for dividends, the profit that has come out of that tree. God has given that tree all that it needed to survive, to be a good tree, and it was a good tree. The Bible tells us that there were leaves, plenty of leaves on that tree. We're going to dwell on it today. Hey! Ẹmwẹ ọghe Osa ọghe ẹdẹnẹ. Ẹmwẹ Osa ọghe ẹdẹnẹ. E Jesu na khama rẹn wẹẹ, ọmwa ikọmwa, I ghẹ miẹn ọmọ ruẹ, ke ban kpa, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọmwa ikọmwa, I ghi miẹn ọmọ ruẹ re, ke ban kpa, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ebe Mak wọn egbe, owẹ ovbi wẹ na. A ya tie ẹre ebe Mak wọn owẹ. You all need to go read that Mark chapter 11 and see what the word of God says. Ebe na tie na, ọ de kan emwi ne Jesu ru ẹdẹ ọkpa. Jesu ne ovbi Osanobua, ohanmwẹ na gbe, rhunmwuda Osanobua rẹn khian na vbe aro ọmwa agbọn. Vbe ọkpa. Ohanmwẹ na gbe, ebe ne ọ wa khama ima wẹ ọ na dẹghe erhan gba vbe umọdia. Ebe rrọọ, ọ mwẹ ebe kukukukukukuku, ọ mwẹ ebe kukukukukuku. A na wẹ iran vbe sẹ evba ghe, ra vbe miẹn ọmọ erhan kọlọ vbọ. Vbene ebe rre ehun erhan ni, ọ khẹke ne ọmọ ne ọ mọ, vbene a ni bo ye, na ya wẹ igiemwi, vbene a ni bo ye, a vbe miẹn kọlọ vbọ, dede utiẹn ye, a vbe miẹn kọlọ vbọ, vbene ẹkpirhu ye, a vbe miẹn kọlọ vbọ, vbene ogun ye, a vbe miẹn kọlọ vbọ, a i rriọ, ẹhẹn. E Jesu na khian. Ọ sẹ evba na ghẹ yo, ọ ghẹ rre. Eh? Ọna dẹghe ọmọ vbọ, ọ dagbe ghẹ re, ọ dagbe ghẹ re. Ọmọ ẹrọ hiehie. A ma wẹ te a miẹn kọlọ vbọ. Ẹ Jesu na ghe erhan ni, ọ na ghẹ re wẹ, iyi. Uwẹ wa digba kua. Uwẹ wa hẹn ebe kua. Uwẹ wa zọ kua. Uwẹ wa mose kua. Uwẹ wa valabọ kua. Ọna wa Jesu na tie hẹn nẹ. Ọ na wẹ kẹ gha, ọmwa rhọkpa i werriegbe miẹn ọmọ kọlọ vbe uhunmwu ẹn. Ọmwa rhọkpa, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọmwa rhọkpa i werriegbe miẹn ọmọ kọlọ re vbe uhunmwu ẹn. Ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, agbọn ya te ya fo. Erhan kha na. Erhan a kha na. Vbe ọ vbe si ẹmwẹ erhan, emwi ne ọ si ẹmwẹ erhan wẹ, emwikemwi ne ọ ghi rre agbọn na, Osanobua mwẹ ive iwẹki ne ọ rrọọ. Emwikemwi ne ọ ghi rre agbọn na, Osanobua mwẹ iwẹki ne ọ mu yọ. Ọmwa ne agbọn nọ o. Osanobua mwẹ iwẹki ne ọ mu ye ọmwa ne agbọn hia fẹfẹfẹ, ne a ya hiọn ọnrẹn ladian, ne a ya wan amẹ, ne a ya khian igbegiawẹ, ne a ya vbiẹ ikpẹkpa egbe, ne a ya emwi hia fẹẹrẹ ne a i lo agbọn na. ọmwẹ ne ọ gbe Osanobua ẹre. Ọmwẹ wẹ ki ne ọ gbe Osanobua ẹre. A khian wa u vbe gha dee, a vbe miẹn vbọ. Erriọ erhan vbe ye, erhan ya vẹ ne ọ rhunmwuda otọ agbọn na, ke ne ọmọmọ na re o, ke ne ọmọmọ na re o, ke ne ọmọmọ ye ye. Erhan ne gie irun ne ọ rre ugbo. Osanobua mwẹ iwẹki ne ọ mu yọ, ọ mwẹ eve ne ọ mu yọ, ẹdẹgbegbe, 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 ẹdẹgbegbe. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ rrọọ agbọn na, ọghe obọ ẹre, ne a na mwẹ iwẹki, ẹ vbe ye obọ ọghe Osanobua. Erha iran fẹ, iran miẹn amẹ, iran mwẹ amẹ, iran sẹtin zọọ. Erha iran fẹ, iran miẹn ovẹn, iran miẹn ovẹn, iran sẹtin zọọ. Erha iran fẹ, iran mwẹ ẹho, iran mwẹ ẹho, iran sẹtin maa. Irun ne ọ rre obobo ne ọ mu sẹ ma kọlọ kọlọ ne ọ wa mu sẹ egbe, erriọ hia ye. Erriọ vbe nana vbe aranmwẹ, aranmwẹ ne ọ khian vbe iyeke owa, ne ọ khian vbe uwu oha, aranmwẹ ne ọ rre uwu ẹzẹ, ehẹn ne ọ rre uwu ẹzẹ, aranmwẹ ne ọ rre iso, avbe ahianmwẹ ya fẹ ne ọ rre iso, ke owowo ya sa sẹsẹ ne ogiọbo, ya sẹ emwi ehia vbe mwẹ ẹtin, iwẹki, iwẹki ne Osanobua ya wian rhunmwuda vbe ọ rhie ẹho ne iran hiọn, ọ rhie amẹ ne iran wọn, ọ rhie ovẹn ne iran, u ghẹ o, ẹdẹgbegbe ne ọ gberra hia fẹ, Osanobua mwẹ iwẹki ye uhunmwu otọ agbọn. Agbọn na ne ima ye na, ne ima tie agbọn na, Osanobua mu ẹn rrọọ. Ee, avbe ebo miẹn otọ ẹre, ọ wa mu ẹn rrọọ. Ẹmwẹ orhẹ ne a ya da yi. Agbọn vbe na vbe ne ima ye na, ne a vbe tie Mars. Agbọn vbe na vbe ne ima ye na tie Jupiter. Ẹvbo vbe na ne ima ye na, ne a vbe tie Neptune. Ne ima ye na, ughughan, ughughan, ughughan. Osanobua viọ ehia rrọọ. Ovẹn tobọ ẹre, Osanobua viọ mu ẹn rrọọ. He, uki tobọ ẹre, Osanobua mu ẹn rrọọ. Avbe orhọnmwẹ ya fẹ, Osanobua mu hia rrọọ. Iran mwẹ ọrhẹ ne iran mudia yan. Osanobua o. Iran mwẹ ọrhẹ ne iran mudia yan. Ẹtin Osanobua, Osanobua ya mu ehia mudia vbe uwu ẹro. Ẹdẹ ọkpa egbe vbene Osanobua na ma rhie iwẹki ẹtin umamwẹ yọ ne ọ dagbọn yi. Osanobua dagbọn yi. Ẹ i Jesu na bu erhan ni gha khian, ọ ghi sẹ evba, ọ ma miẹn emwikemwi vbọ, ọ na tie ehẹn nẹ. Rhunmwuda ọnii, emwi ma wẹ ne a guan kan ẹre na, ọ ya egba ha ne a guan kan ẹre. Today's message is very many leaves, but no fruits. Part 3. Very many leaves, but no fruits. Part 3. Today is the third time we are dealing with this topic, and today is the final. The first time we dealt with it 3 weeks ago, or 2 weeks ago, we dealt with it, very many leaves, but no fruits. We analyzed the individual lives in this world because there are too many people who have all the equipment to be great, and they look great, they walk like great. The world looks at them as great with equipment, but no fruits. The man said they have fruits. Some of them are evil fruits. They are not fruits of righteousness. They are not fruits of blessing for humanity. Last week, we talked about very many leaves but no fruits regarding our society and our world. Very many societies, territories, states, countries, nations, they are very well equipped. and they are blessed. Hey! They are blessed with human resources. They are blessed with natural resources. They are blessed with lands. They are blessed with expanse water. They are blessed with good vegetation, good weather. They are blessed with everything that they will need to be blessed with to become great nations. And they look great. Everything, they are well equipped. You look at the such nation, such country, they look great. Especially when you consider the endowment God has placed on them, from human resources to other natural resources. They look great, but they are a disappointment unto God. In many ways and from many considerations, they are disappointing God. You look at what is happening on the earth, many nations are not playing a good role to keep the earth blessed and peaceful. Many leaves, but no fruits. Today, we take the final one. We look at religion. Religion. Human attention to spirituality. We will see many religions in the world. Christianity is there, Islam is there, Judaism is there, Buddhism is there, Hinduism is there, Zoroastrianism is there, Confucianism is there. Even some people who say they are atheists, they proclaim that. It's another group. All of these we look at today to see whether there are fruits in them. In the consideration of divinity, in God's divine consideration and analysis and evaluation, we to see whether there are fruits. So that is part 3 today. Iwasu. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Ebe bun gbe, sokpan ọ ma erha ẹn rrọọ. Ne ukpogiha. Ebe bun gbe, sokpan ọ ma erha ẹn rrọọ, ẹ a guan kan ẹre na. Ẹre na ru fo wọn rẹn. Igbaha ma ye guan kan ẹmwẹ na. Ebe bun gbe, ebe bun gbe, uhunmwu erha ni. Sokpan ọ ma erha na re ẹrọ. Rhan gba kpẹdẹ ne ugia, kpẹdẹ ne okaro, uzọla eha ne ọ gberra, ma na vbe guan kan ebe bun gbe. Ọ ma erha rrọọ vbe ẹdagbọn emwa eso. Esagbọn emwa na gbọn eso, emwa na gbọn eso, emwa na gbọn rrọọ, ne iran bun, iran bun, iran bun. Ye ebe ne ọ bun uhunmwu erha. Emwi hia ya wu iran. Iran mwẹ okpeni, iran zọ ẹgẹdan bi iran, iran zọ bera zọ bi ye, emwi hia ya mose mose. Ẹfe rrọọ, wegbe rrọọ, eni rrọọ, ovan rrọọ. Wa dẹghe iran ọmọdia, wa rẹn wẹ okpọnmọ na biẹ iran khin. Ọ ovbi esuku iran khin o, ọ ovbi ọmwa ne ọ do ẹki nọ o, ọ ugbọgbe o, ọ arriọba winna na o, ọ ebo nọ o, ọ ọmwa ne khui nọ, wẹ i ghi iran ẹko ivun wẹ, wẹ i sẹ eke ne ọ ye. Ọ ma erha rrọọ. Vbe ọghe Osanobua o, wẹ i ghi eke ne ọ ye, ọ ma erha rrọọ. Ọ ma erha emwi ne ọ huanrẹn, ọ ma erha ọghe Osanobua. Eni ma miẹn ọnrẹn, emwa ni bun wa ye vberriọ. Ya sẹ egbe ivbi esuku, kun ebe yo, kun ebe rre, a ye ẹgbẹ esuku, a gbalẹ ibata, a yo ẹre, wẹ iran ye esuku, iran ye university, iran ye university, iran ye university, wẹ ghe iran sẹ otọ, u na do gualọ ọmọ vbọ re, iran mwẹ emwi ne iran de mu. University ne iran yo, ọ vbe ghẹ. A i tọ ni na rhie otọ ghe Uzala ne ọ gberra, ọnii ọghe Okpẹvbo. Dado Okpẹvbo, dado Okpẹvbo, dado Okpẹvbo. Ẹvbo dado ẹvbo, igue nọ o, Okpẹvbo nọ o, uhunmwu otọ ẹvbo nọ o, ẹvbo ebo nọ o, otọ Ẹdo nọ o, otọ Africa nọ o. Ẹvbo ne ọ bun, ẹvbo ne ọ bun, emwi hia wa gue. Ọ wa gue iran, emwi ne emwi gue, iran mwẹ igho, iran mwẹ emwi ne a ma ne ọ rre uwu otọ, iran mwẹ emwi ne a ma, iran mwẹ otọ nọ lẹlẹlẹ, ne ọ sa koko uhunmwu otọ agbọn hia. Iran mwẹ amẹ, ọ ye lẹlẹlẹ alafo, ne ọ sa koko uhunmwu otọ agbọn hia. Emwi hia fẹ, amẹ rrọọ, ovẹn yun, emwi hia fẹ ne Osanobua ya agbọn. Ọ wa rre dado ẹvbo, dado ẹvbo, dado ẹvbo, dado ẹvbo. Ẹvbo eso rrọọ, iran rhe gha mwẹ emwi hia fẹ, iyaro Osanobua ghẹ iran. Ẹ ma mwẹ emwi ne iran demu vbe ọghe Osanobua. Wa ghi iran ọghe ne egbe iran kpa o, ọghe ne egbe iran kpa, Osanobua gualọ. Uhunmwu amwẹ Osanobua ọghe, ẹfe ne I ya fẹ, emwi ya fẹ ne iran ni, a ya dọlọ agbọn yi, agbọn ne irẹn mu ni ma. Ne ọ de hẹnhẹn, ne ọ sẹ obọ ọkpọghọ zọghọ. Ẹvbo ni bun, iran ye obọ, iran do ẹki ye obọ sẹ uwa. Ẹvbo ni bun. Ẹ na, ẹ odọ ma gbọn dẹghe, ma gbọn dẹghe, Ugamwẹ. Ugamwẹ. Ugamwẹ ugughan rre agbọn na, Ugamwẹ ọghe esọsi, ma tie Christianity, Ugamwẹ ọghe Imọle, Ugamwẹ ọghe Hinduism, ọ vbe rre India vbe odọ, Ugamwẹ ọghe Buddhism, ọ vbe rre odọ ni, Ugamwẹ ọghe Confucianism, ọ vbe rre uwu ẹvbo ebo vbe odọ, Ugamwẹ ọghe Zoroastrianism, ọ vbe rre uwu ẹvbo ebo vbe odọ, Ugamwẹ ọghe iran ne iran tie ebe ne ọ wan iran mwẹ, iran ye vbọ, ọ vbe rre uwu ẹvbo ebo vbe odọ. Ehia fẹfẹfẹ, ima guan kan ẹre na. Vbene iran rhuan hẹ, vbene iran mose hẹ, deghẹ ọ ma erhan, ọ gele rrọọ. We are considering all this because in real life, in real life, much is expected from much investments in our lives by God and by man. Do you bear fruits? That is our consideration today. That's what we are looking at today. In real life, in real life, much is expected from all of us to whom much investments have been placed by God, by God and man. Do you bear fruits? Some people are thinking that our existence comes from nowhere and that we are just living on our own, but that is not true. God invests in our lives on every day. God invests in humanity every day. The water we drink, the warmth, the sunshine, the oxygen we use, and our ability to move around. The whole world is under God's investment daily. And God expects dividends from the world. Vbe ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn. Emwi ne ọ kọnkọn, ẹre Osa kevbe agbọn, iran ghi khẹ vbe obọ ọmwa na ye emwi iwe, iwẹ ke iwe. Wẹ mwẹ ọmọ erhan ne ọ khẹke ra? Bọghe ẹmwẹ agbọn. Emwi ne ọ kọnkọn, Osanobua ke uhunmwu otagbọn iran khẹ, iran ghẹ, iran ghe. Vbe obọ emwa, obọ emwi na ye emwi iwe. Na ye emwi iwe. Deghẹ iran gele mọmọ ne ọ ya kọlọ. Ne ọ ta ne ọ rre evba wẹ mọ ọmọ erhan vbene ọ khẹke ra. If the world is bankrupt, it is because the world wants to be bankrupt. The investments of God stand sure. God has not withdrawn any blessing from this earth by any time. Even from sinners, even from wicked people, even from difficult eras, even from ungodly epochs, whatever demonstrations that have been on the earth, God has not withdrawn his love and the power of sustenance on the earth. If the world is bankrupt, it is because the world chooses to be bankrupt. Today we are considering religions. What does religion offer? Are there fruits in religions? From divine consideration, are there fruits in religion? In your religion? Whatever religion you profess, whatever religion you are, is God satisfied? Is God having a great regard for you in your religion, in your religion as a whole? God looks from up, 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 up divine, with divine eyes to evaluate your religion. What does your religion look like before God, before Jesus Christ? Whatever religion you profess. We know of Christian and Judaism, Judeo-Christian traditions. From Old Testament days and even down to our New Testament time, God expects religion to be effective in the lives of human beings, to be blessing to human beings. From food, the food that we eat, God expects us to share. In Psalm 146, 6 to 7, God expects us to share food so that people will not be hungry, because we are religious people. We are religious people. We are Christians. We are Judaists. Judaists. God expects us to share crops. In Leviticus 23:22, God expects us to share crops, the crops that we plant every year. This is the planting season now. January, February, March, April, May. Planting season. God expects us to share crops. To give crops to people to plant so that they will have food, there will be hope, there will be something to work on, something to live on, something to harvest. Yes, sir! We religious people, are we doing this? God expects us to do this. There are widows in our society. In James 1:27, God said to us, look, a pure religion is the religion that is undefiled before God. To visit the widows in their affliction, provide for them in their affliction, and the fatherless also. To care for them and to listen, do justice for them, listen to their cries and meet their needs. Are our religions doing this? God expects us to care for orphans, children who are fatherless and motherless. They are everywhere in the world. The war that is going on now in Ukraine is going to leave the world, is going to leave us with numberless orphans. Numberless orphans. Do we have plans to help them to survive? Even for dead people, for those who are dead, Deuteronomy 25, verses 5 to 6, tells us in the culture of the Jews, even when a man dies and doesn't have children, the brother is even commanded to take the wife of the late brother and to produce children for the dead person, so that his name be not blotted out of Israel. What we see in the world today is strange to what God wants. Many people are happy to see other men killed so that their names are blotted out of their national list. Yes, in their country, in their nation. So they have no place, so they have no name, so they have no worth. God cares for all human beings, and he even cared for the dead, that their names be not blotted out from the nations. Does your religion care that much? Even though those who are guilty of death, those who have been convicted of murder or manslaughter, God said, give them a chance to repent. Religion gives them a chance to repent. In Israel, they were established six cities of refuge. Cities of refuge for people to go hide when they have unintentionally killed somebody. Unintentionally killed somebody. So they be given a time to repent, a time to mourn, a time to be sorrowful for what they have done. You look at our religion, Christianity and Judaism, we observe Sabbath days. Woo! Sabbath days. We observe the Lord's Day, Sundays. We dress up fine. We go to church in numbers. We observe feast days. We have Easter. In Judaism, we have feast days, different feasts. We have sacrifices in Judaism from of old. We have ceremonies from year to year, and we are interested in ceremonies, and we make much ado about it. We spend money and time to plan them, and we execute them for all humankind. It seems to be going well with Christianity and Judaism. When God looks from the skies into our religion, is God satisfied? The greater part of it, is it not much hullabaloo about nothing? And we religion, we in the Christian religion and Judaism religion, well, have we brought effectiveness to the lives of people? Brought effectiveness to situations in our society? Brought effectiveness to the conditions of humanity? If we do, there will be no place for violence. Yes, sir. There will be no place for hunger. There will be no place for diseases. The Bible said there shall be no barren among you. Everybody will be accommodated. There is more food in this world for every human being if they were to be shared equitably. Ooh. There are more than enough medicines in this world for all living human beings if they were to be shared and made accessible to all human beings. There will be more land, more crops, more than enough to be shared among all people. That there will be assurance of food upon this earth. In the New Testament, the Bible says, if you have two coats, share it with somebody. Two coats. In Luke chapter 3, verse 11. If whoever has two coats should share with somebody who doesn't have. In Hebrew 13, verse 16, we are told not to forget to do good and to share with others what we have. In 1 John 3, 16 to 18, we are told to share our material possessions with people who don't have. In Acts 4, verse 32 to 37, Christians, they had what they call common purse after the ascension of Jesus. The Christians were many in Jerusalem, and some of them had need. Those who had brought what they had, and they brought them together to the apostles. There was a common purse, so that it was shared out to all the people. Nobody was in need anymore. But today, many of us exist in our religion. We satisfied. We are gratified with our creeds. Our creed, you know, creed. and recitation of prayers. Prayer recitation. We just recite it, recite the prayer. Our Father who art in heaven. Oh, I believe in God, the Lord God Almighty, maker of heaven and earth, and so on. Creeds and prayers that we recite. They end in our lips, have no effect on human society. Most of our own observations and ceremonies in church and whatever we worship, they are all material shows. No results of love. And if we do not love God, we cannot love human beings. And if we do not love human beings that we see, we cannot love God that we don't see. Much of our religion is disappointment. Islam is a religion of peace, but how much peace does Islam promulgate in the whole world? How much peace does Islam promote in the whole world? How much peace does Islam really pay for? Does Islam really make effort to promote on this earth? How much peace? Are we not doing the otherwise, the opposite? We say much prayers, don't we? Yes, sir. We give much alms, don't we? Yes, sir. How much effect is all of that in humanity, in the plight of humanity, in the problems of humanity? How much of our ceremony is applied to the solving of human problems? Everywhere we go, in Nigeria, in countries of West Africa, or of course in Saudi Arabia, in the Middle East, we see religious infrastructures, whether they be temples or synagogues or churches or mosques, everywhere. We seem to proclaim about God that had no effect in humanity. God is in the midst of the universe. It is our attitude, our motives that are blocking the Spirit of God, that people can no longer feel God. In traditional religion of Africa, traditional religion of Africa, there is a whole lot of ceremonies. You see our traditional religious leaders with big regalias. Nothing redemptive about it. No redemption from it. Where are we making the effort? Some of us even pride in our traditional religion, which is okay, but where is the effect in society? Where is the effect in society? Where is the effect in the young people, in the younger generation? Where is the effect in our institution? Where is the effect in our health system? Where is the effect in our economic system? Where is the effect in our educational system? Where is the effect of the traditional religion that we are proud of? Where is the effect? Religion is bankrupt. God looks from on high with his divine eyes to evaluate the affairs of men. Religious leaders, our religious leaders today, do you have much fruits? Whatever religion, doesn't matter. Do we have much fruits? I think we have many, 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 many titles. Woo! From church member to usher, the title usher, to deacon, eh? To archdeacon, eh? Eh? Then to pastor, eh? Eh? To evangelist, eh? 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 Evangelist, eh? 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 From there to elders, elders, eh? Then to bishop, eh? To bishops, eh? From bishop we go to cardinals, then we go to pope. What is the bearing of our Christianity upon society and humanity? Many ranks, many educational degrees, much, much ado, but there's no spirituality, involvement of God's power in our operations. Much theology, but no godliness. Woo! Our libraries are full of books describing God. The effect is not felt in human society. See how the human society is collapsing? See how it is collapsing? Look at your country. Look at your continent. Look at your world. Look at it. As it doesn't have the light of God. The Bible don't say we are the light of the world. What is our religion? What is our religion for? Na ye do tae. Oh! Na do tae na, ugamwẹ ne ima ga. Ebe ne ọ bun ọrọre, sokpan mẹ erhan rrọọ. Ugamwẹ ọghe Jesu Kristi na tie church. Ugamwẹ ọghe Mọle, Islam na tie ọghe Mọle. Ugamwẹ ọghe Jews na tie Judaism. Ugamwẹ ọghe Buddhism, ọre vbe bu odọ India. Ugamwẹ ọghe Hinduism, ọre odọ Japan vbe odọ. Ugamwẹ ọghe Shintoism, ọre odọ. Ugamwẹ ọghe Zoroastrianism, ọre odọ. Ugamwẹ ọghe Confucianism, ọre odọ. Eya fẹfẹfẹ, ugamwẹ ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo, ọghe ẹbọ ne ima ga, ọghe ẹbọ ne ima nẹ do ga, ugamwẹ hia khin. Eya fẹfẹfẹ, a ghẹ i kuẹkugbe, a ghẹ i kuẹkugbe, de emwi ne ọ ghi demu uwu otakpọn, de emwi ne ọ ghi demu uwu otakpọn, ọ ghi demu, ọ ghi demu, ọ ghi demu. Osanobua ghẹ ke iso ghẹ ẹre, ọ miẹn wẹẹ eghẹ ẹ i ma ye. Iye egbe, ẹ ma nẹ emwa na agbọn ye. Ma gha rhe mu ugamwẹ gugugugugu, gẹgẹgẹgẹ, a ye ukpọn ne ọ mu se, a kpe ma gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ, a takiri, a wẹ a te na ye. De emwi ne ọ ghi demu uwu otagbọn, usẹ ne ọ rre uwu otagbọn, emianmwẹ ne ọ rre uwu otagbọn, ohẹnmwẹ ne ọ rre uwu otagbọn, ọlọghọmwa ne ọ rre uwu otagbọn, okuo ne ọ rre uwu otagbọn. Ma nẹ emwa na agbọn ne ọ wẹ ima ugamwẹ, ma ma hu ẹmwẹ egbe ma, ma ya sẹtin ru ẹmwẹ Osanobua vbe ebe ne ọ wan kha. Wẹ wa ghẹ tẹtẹtẹtẹ, ke odukhunmwu a dede ototọ, ugamwẹ ọre Jesu Kristi, ugamwẹ ọre Mọle, ma wẹ, ma rẹn Osa, Osa ne ima rẹn, ma rhie ẹse kiri ọmwa, ọmwa ne ima gba rre iduẹn ọkpa, even ọmwa ne ima gba rre ẹgbẹ ọkpa. Emọle wẹ ọfunmwegbe a ya mu ugamwẹ iran nẹ, ọfunmwegbe a ya mu ugamwẹ iran, iran gbele vbe orhunmwu otagbọn. Dekhe ne ọfunmwegbe ye evba. Avbe iran ne Ju, a wa gbẹn mu ne iran wɔnwọnwọn, vbene iran gu ọmwa gha vbe hẹ. Erriọ avbe esọsi vbe ye, vbene iran gu ọmwa gha vbe hẹ, vbene iran gu ọmwa gha evbi okọ ne a ya kọ, ne a kọ ye ugbo hẹ, vbene iran gu ọmwa gha ukpọn na rhuan hẹ. Vbene a rhie evbare ne emọ ne ẹmwẹ erha hẹ, vbene a rhie evbare ne ikhuo ne ẹmwẹ ọdọ hẹ. Inu esọsi ghi wọ, inu owa Emọle ghi wọ. Owa Emọle, a wẹ ne iran a rhie emwi ne ọmwa ne ẹmwẹ, iran gele a rhie emwi ne ọmwa ne ẹmwẹ. A wa na erhunmwu, na erhunmwu, na erhunmwu, wa do ghe eke ne a na diguẹ, a na erhunmwu ọ ye bẹẹ. De emwi ne ọ ghi demu uhunmwu otagbọn, de emwi ne ọ ghi demu uhunmwu otagbọn, ọ ghi demu, ọ ghi demu, ọlọghọmwa ne ọ rre uhunmwu otagbọn, ọlọghọmwa vbe ohanmwẹ, ọlọghọmwa vbe okpokpo, ọlọghọmwa vbe okuo, ọlọghọmwa vbe emianmwẹ. De emwi ne ọ ghi demu vbọ? Ẹnẹ do tọ ghẹ, ugamwẹ ọre ima nẹ do, ugamwẹ ọre ima nẹ do, ma wẹ ima mwẹ ugamwẹ ebo kere, ehe, ma mwẹ ugamwẹ ebo kere o, iran ke do mu iran rre o, ma mwẹ ọghe ima, ẹmwata gele nọ. Ma mwẹ ugamwẹ, ma ye wan nian, vbe ọ ghi demu, ọta na i nọ wa ye, de emwi ne ọ ghi demu. Ugamwẹ ọghe ẹbọ ne ima ga, ugamwẹ ọghe emwikemwi ne a ga, ọghe erha nọ, ọghe iye nọ, ugamwẹ ke ugamwẹ ne ima ga nọ, ọghe Ẹdo. Vbe ọ ghi demu, ma i ya ru, vbe ọ ghi demu, ma i ya ru, vbe a i na dẹghe, vbe a i na dẹghe vbe egbe ọmwa, vbe a i na dẹghe egbe emọ, vbe a i na dẹghe egbe ihọnrre, vbe a i na dẹghe vbe egbe owa iruẹmwi, vbe a i na dẹghe vbe egbe owa isinmwi egbe, vbe a i na dẹghe vbe egbe avbe orọnmwẹ, vbe a i na dẹghe vbe arriọba, vbe a na dẹghe uhunmwu otagbọn, vbe a i na dẹghe vbe iran ghi ru, vbe ọ ghi ru, vbe ọ ghi demu, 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 ugamwẹ ọre ima nẹ do, vbe ọ ghi demu. Vbe ọ ghi na rhie egbe ma? Ivba ghi ya ru. A wa ye ukpọn dọmose, a wa rhuan ghẹ ku, a wa kpe ma gbigbigbigbigbigbi. E ya khin, Osanobua ghẹ ki so ghẹ, wẹ vbe ọ ghi demu, na ya ghi demu. Ugamwẹ ke ugamwẹ. Ne ọ ye esọsi, ọ ye vbe na ye okua. Emọ le erhunmwu na na, ọ ye vbe na ye na kua. Wa do ghe kene iran na bẹẹ, iran na diguẹ, iran na erhunmwu. Erhunmwu ni vbe ọ ghi demu, de eke ne ọ yo, vbe a ya ru. Vbe a ya dọlọ agbọn na hẹ. Ima na viọ ebi, na viọ pia, na viọ umozo, na ya gbele ẹvbo. U gha rẹn ni ye hia. Ugbẹn ivbi Osanobua kua. Ẹdẹ agbọn ne erhunmwu Osanobua wẹ, wẹ. Diakọsa. Eni na i tie ọmwa, eni ọkọnkọn. Ogie ohẹn, reverend, pastor, imam, ya, ọni ma na gbọn ighe a zagadabu, a zagadabu, a ya wu ne mose, a mu ena gba lele urhu, a gba te na ye, a rhie urhu, a da nọ ọmwa, umọdia ke tuọ ọmwa. Vbe ọ ghi demu vbe agbọn, vbe iran ghi demu vbe agbọn. Ohanmwẹ ne ọ rre agbọn, emianmwẹ ne ọ rre agbọn, ukpokpo ne ọ rre agbọn, okuo ne ọ rre agbọn, asọmwa ne ọ rre agbọn. De emwi ne a vbe ga mwẹ hia ghi vbọ? In our conclusion, where is our religion and what is the effect of our religions? All different kinds of religions. What are the effects in the rescue of society, in the rescue from poverty, in the rescue from diseases, in lack of development, in the provision for the needy people, in the provision for the oppressed and the poor, and the justice that is so much needed, so much justice is needed upon the earth. What is the effect of religion in all of this? God is looking from heaven. If he sees too much leaves and there are no fruits, there is a divine curse on religions. No matter what religion you profess. Osanobua ke so ghe agbọn hia, ọ ghe ebebebebebe nọ, avbe uga mwẹ hia fẹ iran mwẹ umerran. Vbene Jesu tie ẹhẹn ne erhan ni, ede Jesu avbe tie ẹhẹn ne avbe uga mwẹ ne ẹ mwẹ umerran. Lord God, we thank you. You have spoken to us today concerning our religion. I pray that we make our religion, we turn our religion and make it effective in the world. That our religions may bear fruits, not just leaves, to your glory and your honor, to the effect of what you have asked and commanded religion to be in this world. I pray in the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Osanobua ne udazi, emwi ne u ga mwẹ khin vbe agbọn, ọ ma i gbe o, ọ ma i sẹ, emwi Osanobua ra ma ne u fi ẹvbo rriẹ ne ima. A miẹn wẹ u ga mwẹ hia fẹ, ọ gha re ọghe Osanobua. Eke ne u ga mwẹ na mudia, ebiebi ghi rrọọ, ọlọghọmwa ghi rrọọ. Ne a miẹn emwi ne a ya kpọnmwẹ khian, ne a ya rho owẹ khian, ne ọ fun egbe vbe a rre agbọn, ma mwẹ vbe a rre agbọn na. Enọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Thank you all who have come today. We will see you on Friday for our next program in Edo culture. I cannot mention all your names. I'm glad you were here. God bless you all. The time you have spent today, God will reward you for it. Remember, our reserves of videos that are in YouTube, we need to use them and spread them around. Tell other people about them and make other people use them, watch them, so that all these messages, everything we do will not be in vain. They are not meant to be sleeping in the archive. They are meant to be watched by human beings. Help me to spread them, that people will watch them. Very important. Wa be wa o, wa be tota. A vbe tọghẹ na ne ọ khin ya khuẹ, na do tọghẹ do. Emwi ne a i ta ya fẹ, ke ọghẹ na ke na ka ta, ọmwẹ ke na si ẹre yi, aza na si ẹre yi, wa tama iran nian, ẹvbo ya ghẹ ẹre. A wẹ ne a ghẹ ẹre, a ma wẹ ne a fi ẹre ọkẹkẹ gua. Ne a ghẹ ẹre, ne ọ miẹn ke na mwẹ emwi ne ọ demu vbe agbọn. Iwinna Osanobua ma ru na o. Wa gie dibu, wa gie kpe fuẹn, wa gie lọlua. Osanobua fiangbe uwa o. Iran Jesu Kristi ne ọ rhie. Ẹdẹ ne uwa rhie na ne ọ vbe fiangbe uwa ẹre ne uwa do ya ghẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ọvbokhan ya khuẹ, wa vbe a dee o, wa i vbe gbẹn ebe dee o. We are not going to send you any reminder. On Friday, let us be here again. A miẹn egbe ọsẹ dẹrriọ, ọ wẹ Baba do, ọ wẹ Iye do, vbe ẹdẹ Jesu Kristi. Isẹ. Greetings, regards to our parents, to our families, and our colleagues. God bless you all. In Jesus' name, amen.